Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih sama kita, Nanai, Duren, Nandur Jeplak. Maco. Nah, Ini kita lagi di mana, Cok? kali ini kita lagi ada di acara khitanan Ya, dari adik kita Aditya Nova Ramadan. Anaknya Bang Andi Wijaya, Iya, lagi di mana nih kita? Kampung Malang. Kampung Malang, Kalideres, Jakarta Barat. Kampungnya kesian banget ya, Malang banget ya. Makanya terlantar kali itu. Ya, nih kali ini kita mau coba ngevlog. Soalnya kan kita kan ada turut mengundangnya nih di itunya, di mana? Di undangannya. Mengundang, ya. Iya, jadi kita Nih. ngevlog aja di dalam, kita obok-obokin aja deh di dalam, oke? Sekalian Yuk. nyedok nasi. Iya, ya. Ya. Dalam yuk, ikutin yuk. Ya. Protokol kesehatan dari pemerintah. Kita cuci tangan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka min al-barakah. Weh, emang buset lu wudu Hah? lu, wudu. Lah emang apa? Ya itu pakai niat. Ya kan utuh ya, gila lu, Cok. Usil banget lu punya mulut. Tuh, lu kobok tuh tuh. Kita cuci tangan dulu ya sebelum masuk ke dalam. Kalau udah disediain nih, ikutin protokol kesehatan, oke? Ya. Buset, iseng aja lu. Ampun dah gua mah. Cuci tangan yang bener. Maksimal tuh 20 detik ya. Ya. Kalau cuci tangan, kalau nggak cuci kaki nggak ke ituan, ke bendung airnya. Udah, buru. Nah, udah bersih ya. Oke, kita masuk dalam. Jadi ada biduan, biduan. Wah, sawer jangan ini. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih kali ini kita udah ada di Kampung Malang, Semanan, Kalideres. Nah, di samping kiri saya nih ada Yang punya hajat. Nah, iya yang punya hajat nih. Namanya Bang Andi dan Po Sarah. Ini dia keluarga Nandur Jeplak juga ini. Iya, itu nih mohon ini nih Bang ya, Po. Terima kasih banyak nih Nandur Jeplak udah diundang di sini gitu. Maksudnya udah ngerepotin gitu masalah ngeplok-ngeplok begini gitu. Ya, terus saya mau nanya nih, ini anak yang keberapa Bang sama Po? Hah? Yang kedua. Nah, yang kedua. Dua. Terus yang pertama itu cewek apa cowok? Ya nggak apa-apa. Iya, cewek sama. Ini yang kedua. Oh, ya anak yang kedua katanya. Gitu. Nah, jadi di sini guys, jadinya di sini ada pesta juga, ini mematuhi protokol kesehatan. Ini kan lagi gemparnya Covid kan ya. Jadinya di sini juga udah disediain Rapi, ada tempat cuci tangan, tempat cuci kobokan tangan, juga. ada kobokan segala macam kayak di mall-mall segala macam gitu. Maskernya ada nih. Ya, masker aja nih ada, semua juga pakai masker ya Bang ya. Oh ya. Gitu, jadi kita itu juga udah izin ke semuanya, ke pihak-pihak yang berwajib juga semuanya udah. Udah gitu disemprotin lagi. Iya, disemprotin Langsung tuh. juga. Hujan. Ya. Ya, jadi gitu aja. Nih saya keluarga besar Nandur Jeplak nih Bang Ya. Po. Terima kasih banyak ya Po. Nih mohon maaf nih nggak hadir semua nih kru-krunya. Ini saya jadi mewakilin aja Bang Duren sama Bang sama saya juga sama Bang Yuda. Yang lain tuh lagi nanti insya Allah katanya sih nyusul gitu. Ya, ini semoga doa saya sih semoga Ade Adit menjadi anak yang Anak yang soleh. ya, berbakti kepada kedua orang tuanya, agama, nusa dan bangsa gitu aja sih. Terus keluarga biar makin berkah dah. Iya, amin gitu aja. Ada pesan-pesan nggak Po sama Abang buat Nandur Jeplak buat semuanya gitu? Ya, semoga Nandur Jeplak makin sukses. Amin ya Allah. Ya, dan dikenal luas. Amin ya Allah. Po, Ya, Pesen apa, Pok? Kali pesen soto, Pok. Ini Popo, Hah? si Empo masih malu-malu katanya. Tadi katanya nggak mau dikeker. Tadi katanya. Ma, iya, ya, Ma, nggak udah apa-apa, lewat Ma, aja, Ma, lewat nggak apa-apa, Ma. Nggak apa-apa, lewat aja, Ma. Ganggu ada Apa ya? Iya, nggak apa-apa. Tadi katanya nggak mau dikeker, katanya malu-malu. Ini terpaksa. Ya malum lah. Namanya kagak pernah masuk TV. Gitu, ya jadi itu aja Bang ya. Oh, makasih banyak nih buat tim Nandur Jeplak udah diundang. Juga ada turut mengundangnya, jadinya suatu kebanggaan juga buat Nandur Jeplak depannya udah dikenal masyarakat di Semanan, terutama itu di kampung sendiri namanya gitu. Ada lagi Bang Duren? Ini sih pesen saya cuma satu doang. Ya. Perut ngeliktik banget ini belum makan. Tadi Ngeliktik. pas syuting masuk kemari. Kagak tahu aduk banget tuh. Dari mana-mana mau Makanya makan. dari lu. tadi muka gue pucat aja, gue belum makan. Dia mah begitu kok biasa dia mah. Makan udah makan. Iya, Ya, mau. dah. Ya, belum makan katanya nih. Ya, makasih juga Ya, makan. makasih banyak ya. Ya. Udah ada lagi pesan nggak, Po? Udah, itu aja. Oke, makasih banyak ya. Ini lagi ngelitik nih perutnya udah kerongkongan mulu nih. Oh, saudara-saudara semuanya, kita habis makan nih sama Bang Duren. Nah, ini ada yang sunatnya nih, namanya Ade Adit. Adit. Aditya Noval Ramadan nih. Coba tanya-tanya. Ekstrim. Hei, jangan kata cilok. Kecil, kecil banget. Buset, ya. Sakit gak deh disunat? Sakit. Oh. Sakit kayak diapain? Buset, kayak digigit macan. Sakit macan. Waduh, Emang berapa pernah dong? digigit macan. Nangis gak tadi disunat? Enggak. Wih, maco ini berarti pinter berarti ini ya. Ya, gak nangis ya. Pinter kayak gue disunat gak nangis. Itu berarti belum ngerasain sakit itu. Kalau si Duren dulu sunatnya, kalau si Duren dulu sunatnya di Bengkong dia mah belum ada laser-laseran. Bengkong waktu orang zaman dulu. Iya dia mah pakai kampak langsung digituin, dipotong. Nah, lagi nih. Udah. Udah. Nih, abang doain ya Tong ya, supaya jadi anak yang soleh. Anak Soleh. Bang Soleh mancingnya. Dia mah anaknya Bang Andi. Anak yang soleh, kecapi. Oh anak Soleh, gue kata anak Soleh. Atau kan lihat mancingnya loh Bang. Gue lagi ngedoain dia. Oh doain, itu lu doain dah. Iya, supaya menjadi anak yang soleh, yang berbakti kepada ayah, sama bunda. Nusa bangsa dan nandur jeplak. Iya, agama, nusa Oh, iya. bangsa. Oh, iya. Harus itu kudu tuh, orang Betawi tuh kudu harus berbakti kepada agama, harus pintar ngaji, pintar sholat. Iya gak Tong? Ya iya, gitu ya gak? Ya, makanya doa abang yang baik-baik aja buat Tong Adit, ya. Jadi anak yang pinter ya, ya Tong ya. Ntar sekolahnya makin rajin kalau disunat. Tadi makan ayam bekakak gak? Makan. Kalau durian kagak dia mah curut bekakak dimakan. Lu ngejelek-jelekin gua mulu lu, Cok, lu. Emang udah jelek lu mau dijelek-jelekin gimana? Sabar tuh kalau ngomong lu. Ya, itu aja ya. Oke, nanti kita ke depan-depan lagi dah. Ya, oke. Nggak bisa makan dulu. Ya, habisin makan dulu tanggung. Gado-gadonya sedap, sumbrah. Ya, sampai sumbrah banget makan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, jangan pada duduk aja nih. Iya, ini. Duduk sama dempetan aja lah kayak angkot. Kalau kagak dempet bentar, kagak mesra. Oh. Ya namanya dempet dong. Iya ya. Iya. Kan waduh zaman sekarang kan dempet-dempetan enak. Kata. Demenan dempet-dempet, udah tua juga. Kagak mau kalah sama yang muda. Nah, kali ini nggak punya dempetan. Iya, makanya. Iya. Situasinya kan dingin nih. Iya. Aduh. Hujan-hujan gini paling enak tuh. Dempetan. Enak tuh. Ini lagi pada ngapain ini? Udah makan belum? Udah. Udah. Ya, tadi saya makan sampai sumbrah banget kok. Iya, enak banget ya. Sampai ngiler Ini gini. kredok. Ampun dah. Ada kredok, udah ayam, udah enak bener. Makan aja tuh ilernya kali ya. Lah iya makanya. Ini gua kagak diajak main. Lah ini main aja nyempil aja lu. Nyempil aja. Ini nimbrung aja lu. Nah ini belakang nggak disebut-sebut. Lah iya Allah. Iya, Kesian amat Ono. Iya. Bukan apa? Anget-anget ini. Lu mau masuk TV. Anget-anget. Iya, ini masukin. Orang ngajak ngobrol kok lu. Muat apa enggak masuk TV? Dempetan aja kayak orang musuhan. Kayak naik mobil ABC. Kan enakan yang DP. Iya. Terus apa lagi nih yang mau diomongin nih? Kira-kira nih buat Apa lagi ya? Cang nih buat nandur jeplak nih kira-kira nih. Pokoknya nanti jeplak maco. Oh. Kira-kira mau Pokoknya yang penting lalu jeplak sukses terus. Amin. Amin. Ini udah ada doanya nih dari orang-orang tua nih. Iya. Sesepuh sini nih Kampung Malang. Maju terus. Amin. Pantang mundur. Cang, ini saya mau nanya. Emang apa sih disebutnya Kampung Malang? Kesian banget. Malang banget tadi anak kan nggak ada air. Iya. Iya. Nah itu kata kampung Malang orang nggak ada air, susah air. Oh. Tadi anak katanya orang perminta-minta Hah? minta air minum, katanya orang sini nggak boleh, nggak ada, nggak boleh. Katanya pelit. Oh, jadi Malang. Iya. Sama tukang minta-minta. Oh, jadi dia bilang Kampung Malang itu. Besok-besok ada nandur jeplak jadi kampung bahagia. Malang. Jangan kampungnya doang, warganya juga bahagia dong. Amin. Terutama keluarga dibahagiain. Iya. Iya, Cang. Keluarga sejahtera. Iya. Iya. Itu apa-apanya yang mau dikata-kata dikatain dah. Udah. Kata-katain deh. Iya, kata-katain dah kalau berkata. Jelek banget. Lu kamu ngepen aja di situ. Di sini kan bapak gua. Sama aja. Gua paling ganteng dikata jelek. Iya. Malam sini kan orang Betawi nih. Iya. Biasa itunya mulutnya pada conggah di sini mah. Yang asal nyeplak aja. Kampung Malang mah nggak ada yang nyamanin. Iya. Sama kampung sono. Udah dong. Kampung sini mah enggak. Iya. Kampung sono no. Yang sono. Yang di sono, bukan yang di sini, yang di sono. Bau. Kalau yang di sini sih baik-baik aja. Iya, iya. Udah yang belakang diam aja sakit gigi apa? Kagak ini lagi apa namanya? Nah, merah. Nah, buset. Weh, Mikirin kantong kempes. Cok, tadi gue dengerin ada biduan nih. Ini suara enak Nah, nih. ini nih sore ini keker ini. Nyanyi, nyanyi, Ini nyanyi. biduan kok. Ayo nyanyi. Ah, apa giduan kali? Ya, cuy ya. Biduan, biduan. Ah, emang giduan. Biduan, biduan. Biduan mah kesrek ini. Ya. Kali biduan, Biduan mah kesrek bergatel. Biduan kali. Kali ini mah biduan. Iya, biduan. Bukan Garing biduan. banget, garing. Besok Iya. esrek. Iya, suaranya garing banget kayak opak. Ah, Buset. kayak opak, kayak kayu garing. Bener dah. Renyah dong renyah. Kayak kerupuk kentang. Iya. Nih pesan-pesannya buat nandur jeplak apa nih, Cang-cang semuanya? Pesennya apa weh? Iya. Yang penting pesennya mah biar sukses terus. Amin. Amin. ya Allah. Maju terus. Amin. Makin panjang Iya. Oke. Iya. Iya, iya, yang belum subrek gimana tuh? Banyak. Iya, jangan lupa Ya mudah-mudahan tahun 2001 lebih banyak lagi. 2001 mah balik lagi dong, Cang. 2021. Oh, 2021. 2021 Oh, iya. makin maju. Amin, Makin ya Allah. oke. Amin. Makin lancar. Iya, amin. Rezekinya juga lancar. Amin. ya Orangnya Allah. sehat. Tuh didoain sama orang tua tuh. Amin. Lah rezekinya lancar, orang yang sehat tuh percuma. Iya, kesehatan yang penting Iya ya. benar, Cang. Iya. Ini doanya panjang nih. Besok-besok kalau miss jalan-jalan, Cang ini yang doa nih. Iya, amin. Doa yang panjang banget. Oke, makasih ya, Cang, semua ya, Ibu ya. Udah. Nandur jeplak aja dong slogannya. Bang Nurul Pak. Nandur Jeplak.